Beutapi, beuleueh geuteupeue makna jihad, makna fisabilillah, makna syahid, dan istiqamah kepada Allah, apabila hana geulawan musoh nyoe, dan hana geuterangkan ata nyan dan geupeugét audiensi deungon musoh, nyoe akan menjadi malapetaka cukup rayeuk nyan, meuketurunan di Aceh nyan. Lôn harapan cuma bak aneuk generasi muda Aceh dan bak alim ulama dan intelektual di Aceh. Karena lheueh takaji-kaji, Indonesia nyan cukup ya keu alim ulama. Karena nyang jok Aceh nyan, nyang bergabung Aceh nyan alim ulama pusat jameun di bawah pimpinan Abu Dobre. Uroe nyoe berkesempatan alim ulama pemimpin geutanyoe. Ilôn yakin dan percaya, Aceh nyan harus tajok bak ulama, harus tajok bak intelektual. Sehingga bèk na tapeubeutôi lé testimoni si Yusri Elham Hendra nyang ipeugah nyang berjuang nyan preman GAM. Ketika ulama ka geubeudôh nyan akan terbantahkan peue nyang ipeugah lé Yusril nyan. Nyoe beuneuteupeu ureuëng droeneuh. Uroe nyoe Aceh nyan dipertaruhkan. Pakon ulama mantong geutiarab, mantong geukinieb, mantong geudu. Lagée meurah du. Meurah du teupeue kan? Ticém nyang idu watée trok raja, tapi bék lé geudu, ka jeuet geubeudôh uroe nyoe. Maka tugaih Walid nyoe pat selaku host, lôn tuléh meunoe yue. Tugaih Walid, seluruh Aceh nyan tugaih Walid CS dan rakan-rakan mamadum, Abiya peukeu, Teungku peukeu, Abi mamadum. Peugoe santri, beudôh, beudôh mamadum teungku-teungku di dayah, beudôh mamadum santri-santri saboh droe. Demi Islam dan demi negara Islam di Aceh, untuk talindungi Islam di Aceh. Leadership adalah hanya sekedar bahasa, tetapi kepemimpinan di Aceh nyan wajib teungku-teungku di dayah, wajib santri-santri nyang mat Aceh nyan ukeue. Karena parlemen di Aceh bila keuheundak Allah nyoe trok merdeka, hana jeuet tapeuleueh bak ureuëng jahé, bak ureuëng bangsat, bak ureuëng hana jak beuet. Teutap payah tajok bak ureuëng jak beuet. Sabab parlemen Aceh lah parlemen Islam, negara Islam. Lôn kira cukup jeulaih, nyoe peureulée tanyoe, ha, tapeugoe keulayi ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe didinibobokkan, ya, kheun bahasa Melayu, digusuk, dipeujih lah oleh kelompok-kelompok bék takheun lé lah. Pihak-pihak nyang hana seunang deungon Aceh merdeka. Tanyoe bék tapeugah keu ureuëng untuk bék jeuet keu fitnah. Lôn yakin dan percaya, di bak jaroe teungku-teungku di dayah, bak alim ulama geutanyoe, bak santri-santri nyang pemuda-pemuda santri nyan akan tegak keulayi Islam di Aceh deungon kalimah Allah tapeugisa keulayi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tetap semangat dan istiqamah, jeuet dan diskusi. Tetap semangat dan istiqamah, wajib talawan kezaliman di Aceh nyan.